Jij heet Jurgen, ik ben Lars Jurgensen. Harold Valsen. Mark Kroonman. Birgit Rabbison. Stefan Rustersson. En Martin Lilja, kom eens anders. Alkon Oudmarsson. Vroeger dan. Hier moet nog weer eens een echt al. Geen tours of viewer. Ja, tours of viewer in de. This is my second season as Vimigator. So I'm a cadet rather than a newbie. Ja, hier ruim ik zo'n hoog en kamle, zal ik komen uit Nuri. Dat is fjord wel met. Voor de kamer, maar geen helemaal naar de. Maar kom je dan verder aan de Spartanen, maar waar recht je dan voor gelijk? Af Curry, je hebt mij het naar het niet winnen van hem. Zijn we het naar. Sem ég þekki og þeir eru búin að vera heldur í tvö ári inn að draga mig í þetta. Ég ætla ekki að nei, minni hýtum að. Svo endaði það alltaf bara með því að ég ætla að fá ekki að huga þetta. Þetta er ekki gaman. Fyrsta lagi, þetta er alveg ótrúlega skemmtilegt. Og líka þarf að einhverju hreyfingu halda. Og þetta er skemmtilegasta leikfimi sem ég nokkuð tíma að vera í. Hreyfingin, félagsskapurinn. Það er geðveikt gaman. Það er geðveikt gaman að læra að bærast með svona vopnum. Og það er bara flott félagskapur. Já, basically. Þetta er cool. Rókislega cool. Besta afsökun sem ég sé hingað til þess að eiga sverð. Jó, þú getur slegið fólk lögja. Legvotnum. Takk long. Það er bara svona félagskapnum og bara svona sagan sem er á bakvið þetta og... Yeah. Doctor said let me get some exercise, so I thought, you know, I like manly contact sports, so let's kick the shit out, let's kick the crap out of people with swords and stuff. So. Það sem er hoppar frá ofnir til ofs. Eignablikin er í með stóra handöxi sem ég svona æfa mig á. Það finnir þig hér. Ég fikir að eiga vel vinni og mér finnir mjög gaman að vera með tvö vopn sem vopnir sig hver hendi. Þessi hérna, þetta sverð, það er ekkert annars sverð. Mér finnst skramsöks geðveik nett vopn. Já, það er alveg skramsöks. Já, þetta sverð, það er ekkert annars sverð. I have one weapon. This rusty old sword and then a shield. So I don't really have a preference because that's all I have. Ég hef bara barist í rauninni með hníf og sverð en ég tek sverðið fram við hnífinn bara any time. Deinexin. Jóna sverðinu síðan. If you've been, is there any specific weapon I would like to try? I would be very interested in trying out the Deinex. I believe, you know, the beard fell off last weekend but usually I have a much fuller beard. Fullish figure. So I thought, you know, if anybody can carry off a Danax, it's the chubby Irish guys. I'd love to try out a Danax. Danax. það Danaxin, sko. Danaxin. Það ekki flókið. Það já. Ég hún ekki góð vinur. Já, bara, þú veist, hún nær mann á stöðum sem að viski að væri til. Because I don't know how to use one, so... I only have experience on the losing end of Danaxes because we have one or two strong axemen here. So it's something to be intimidated by until I learn more about it. So it's intriguing. Danax is just a scary weapon. It's a scary weapon. Ekki því augnablikinu. Nei. Búin að berjast á móti um þessum kanadaður. Mörgum þeir stóð þærlegt að vera móti spjóti í línum og svona, sko. En ég hef líka verið með spjóti í línum og svona, þannig ég veit alveg hvernig það er að vera sinfinum einu. Nei, enga veginn. Það er bara, þeir eru vel þjálfaðar í þessu.
og þeir sem að víst, leiðu út komið vopnið í höndina og það búið að kenna þér á þess basicin þá fólk orðið það gott að þú bara meiði því ekki leikum þú getur completely treyst manninum til að stoppa víst, áður en eitthvað það virkilega fast högg kemur á því Smá eilig skurðið, ég held að það sé allt Ekki eins mikið og fólk heldur Þetta bara, þess, maður finnir alltaf marbletti og allt svona og jújú, það alveg eitthvað komið fyrir en fólk, þegar fólk sér þetta, það heldur að það séu alveg já, stórmeðislega, það ekki það slæmt